Oke bosku, kembali lagi di channel kami, Biar Mito. Ya, saat ini proses penebangan sedang berlangsung. Seperti yang kita lihat di layar, sebentar lagi dilakukan penebangan. Mudah-mudahan semuanya berjalan lancar. Oke, mohon doanya bosku. Dek, kata nu ai. Dek.
Terlihat anggota sedang melakukan pengukuran manual, di mana bertujuan untuk mendapatkan ukuran yang akurat. Ya, oke.
Ya, nampak anggota sedang melakukan pengangkutan menggunakan tenaga super. Oke bosku, bantu subscribe dan pantau terus. Oke, setelah melakukan pengangkutan, saatnya ngopi dulu. Ya, terlihat anggota saling curhat. Oke, Jaga suara. saling curhat masalah minuman ringan. Asik, ngopi-ngopi. Wah, Banyak tak bang. seruput dulu kopinya. Dia kira dia tak bangi. Dia tak bang kalau nali pengojekmu. Sebelum proses sawmill dilakukan, ada beberapa hal yang harus diperhatikan. Misalnya buah kelapa atau pelepah kelapa yang akan jatuh. Ini dapat membahayakan pekerja. Ya, nampak anggota menaiki pohon kelapa untuk membersihkan pelepah dan buah kelapa yang akan jatuh. Soalnya proses sawmill dilakukan di bawah pohon kelapa. Ya, biar bisa berteduh dari panasnya sinar mentari. Oke bosku, pantau terus sampai tuntas. Jangan lupa di like, komen, dan subrek. Biar mito. Subrek, subscribe bosku. Halo, kenapa?